Hey, hi guys. In today's lesson, we're going to see verbs in the imperfect past in Spanish. This is part 2. So let's start. Alright, in the previous video, we saw regular verbs ending with ar in Spanish, and we saw how to conjugate them in the imperfect past, okay? In this lesson, we're going to keep on reviewing some regular verbs ending with ar in Spanish, okay? So you gotta check on the pronunciation and also check how you have to conjugate them. All right, so here we have our personal pronouns, and here we have the ending of our verb using the imperfect past, okay? So let's go to the personal pronouns, okay? In Spanish, the personal pronoun I, it's yo. Yo. Okay, so if you have this personal pronoun, then the ending of your verb using the imperfect past, okay, has to be aba. Aba. Okay, remember in the previous session, in the previous lesson, we saw we have a base word or a root word that is the part of the word in the verb that is not changing. That's why it's regular verb. And then the ending has to change according to the personal pronoun you have, okay? That's why if you have the personal pronoun yo, I, yo in Spanish, then the ending of your verb has to be ending with aba. Aba, okay? Then if you have the personal pronoun you, tú in Spanish with an accent, then the ending of your verb using the imperfect past has to be abas. Abas, okay? You just have to add an s in the personal pronoun tú, okay? Abas. Then in the third person's personal pronoun he, él, okay? Personal pronoun she, ella, personal pronoun it, eso in Spanish. Then if you have these third persons, then you have to end your verb in aba. Aba, okay? Same as in the personal pronoun yo, okay? Personal pronoun yo. And third persons, él, ella, eso, they have to end with aba, okay? Now let's go to the personal pronoun we, nosotros in Spanish, okay? Nosotros. If you have this personal pronoun, then to conjugate this verb in the imperfect past, you just have to add the ending habamos with an accent in letter A. Habamos. Okay, if you have the personal pronoun we, nosotros, nosotros in Spanish, okay? Now, if you have the personal pronoun you in the plural form, ustedes, okay, ustedes, then the ending of your verb in the imperfect past has to be haban. Haban, okay? And finally, if you have the personal pronoun they, in Spanish, if you are referring to a group of boys, then you have to use the personal pronoun ellos, ellos, okay? And if you're referring to a group of girls, women, then you have to use the personal pronoun ellas, okay? If you have these personal pronouns, ellos, ellas, then you gotta end your verb in the imperfect past in haban, okay? Same as in the personal pronoun ustedes, okay? Ustedes, ellos, ellas, the ending of your verb using the imperfect past has to be haban. Haban, okay? All right, so now let's go to the verbs, okay? The first verb we have is to search, buscar, buscar.
So now let's see how you have to conjugate this verb, buscar, in the imperfect past, okay? Yo buscaba. Yo buscaba. Personal pronoun I, yo. Yo buscaba. As you can see, there is a root word at the beginning, okay? The part in white, busc, B-U-S-C. This is the word that is not going to change, okay? It's a regular verb, so that word, that part is not going to change, okay? Busc. Then the ending, as I was telling you before, is changing according to the personal pronoun you have, okay? In this case, if you have the personal pronoun I, yo, then in the imperfect past, you have to add aba, buscaba, buscaba, okay? That will be the ending of your verb. So to conjugate this verb, buscar, in the imperfect past, you have to say yo buscaba, okay? Personal pronoun you, tú buscabas, okay? The ending has to be abas. Next personal pronoun, él buscaba, okay? Check third persons. Personal pronoun he, she, it, he, él, she, ella, it, eso. Okay, they are ending in the same, okay? Aba. They have the same ending, okay? Él buscaba, ella buscaba, eso buscaba. Okay, again, one more time. Él buscaba, ella buscaba, eso buscaba. Next personal pronoun, we, nosotros, buscábamos, with an accent in letter A, remember, okay? So if you're talking about personal pronoun nosotros, the ending in the imperfect past has to be ábamos, okay? Nosotros buscábamos, with an accent. Nosotros buscábamos. Then, personal pronoun you in the plural form, ustedes buscaban. Okay, it's ending with aban. Ustedes buscaban. Okay, and then personal pronoun they, ellos or ellas, buscaban. Okay, the ending is the same. Ellos or ellas buscaban. Now the next verb we have is to find. Okay, to find in Spanish means encontrar. So let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past. Yo encontraba. Tú encontrabas. Él encontraba. Ella encontraba. Eso encontraba. Nosotros encontrábamos. Ustedes encontraban. Ellos se encontraban. Or ellas encontraban. The next verb we have is to feed. Okay, to feed means alimentar. And let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past. Yo alimentaba.
Tú alimentabas. Tú alimentabas. Él alimentaba. Él alimentaba. Ella alimentaba. Ella alimentaba. Eso alimentaba. Eso alimentaba. Nosotros alimentábamos. Nosotros alimentábamos. Ustedes alimentaban. Ustedes alimentaban. Ellos alimentaban. Ellos alimentaban. Ellas alimentaban. Ellas alimentaban. Next verb we have is to shout or to scream. In Spanish, gritar. Gritar. And let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past. Yo gritaba. Yo gritaba. Tú gritabas. Tú gritabas. Él gritaba. Él gritaba. Ella gritaba. Ella gritaba. Eso gritaba. Eso gritaba. Nosotros gritábamos. Nosotros gritábamos. Ustedes gritaban. Ustedes gritaban. Ellos gritaban. Ellos gritaban. Or ellas gritaban. Ellas gritaban. All right, so now the next verb we have it's analizar. Analizar, okay? This means to analyze. So let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past in Spanish, okay? Yo analizaba. Yo analizaba. Tú analizabas. Tú analizabas. Él analizaba. Él analizaba. Ella analizaba. Ella analizaba. Eso analizaba. Eso analizaba. Nosotros analizábamos. Nosotros analizábamos. Ustedes analizaban. Ustedes analizaban. Ellos analizaban. Ellos analizaban. Or ellas analizaban. Ellas analizaban. All right, so now the next verb we have is to observe. Okay, to observe means observar. Observar. And let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past in Spanish. Yo observaba. Yo observaba. Tú observabas. Tú observabas. Él observaba. Él observaba. Ella observaba. Ella observaba. Eso observaba. Eso observaba. Nosotros observábamos. Nosotros observábamos. Ustedes observaban. Ustedes observaban. Ellos observaban. Ellos observaban. Or ellas observaban. Ellas observaban. All right, so now the next verb we have is to freeze. Okay, to freeze in Spanish means congelar. Congelar. And let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past. Yo congelaba. Yo congelaba. Tú congelabas. Tú congelabas. Él congelaba. Él congelaba. Ella congelaba. Ella congelaba. Eso congelaba. Eso congelaba. Nosotros congelábamos. Nosotros congelábamos. Ustedes congelaban. Ustedes congelaban. Ellos congelaban. Ellos congelaban. Or
Ellas congelaban. Ellas congelaban. All right, so now the next verb we have is to cool or to chill, okay? Enfriar. Enfriar in Spanish. So let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past. Yo enfriaba. Yo enfriaba. Tú enfriabas. Tú enfriabas. Él enfriaba. Él enfriaba. Ella enfriaba. Ella enfriaba. Eso enfriaba. Eso enfriaba. Nosotros enfriábamos. Nosotros enfriábamos. Ustedes enfriaban. Ustedes enfriaban. Ellos enfriaban. Ellos enfriaban. Or ellas enfriaban. Ellas enfriaban. Now the next verb we have is to cheat, okay? To cheat someone. Regañar. Regañar. So let's see how you have to conjugate this verb, regañar, in Spanish in the imperfect past. Yo regañaba. Yo regañaba. Tú regañabas. Tú regañabas. Él regañaba. Él regañaba. Ella regañaba. Ella regañaba. Eso regañaba. Eso regañaba. Nosotros regañábamos. Nosotros regañábamos. Ustedes regañaban. Ustedes regañaban. Ellos regañaban. Ellos regañaban. Or ellas regañaban. Ellas regañaban. All right, let's go to the next verb. This verb is to need, okay? To need in Spanish means necesitar. Necesitar. So let's see how you have to conjugate this verb using the imperfect past. Yo necesitaba. Yo necesitaba. Tú necesitabas. Tú necesitabas. Él necesitaba. Él necesitaba. Ella necesitaba. Ella necesitaba. Eso necesitaba. Eso necesitaba. Nosotros necesitábamos. Nosotros necesitábamos. Ustedes necesitaban. Ustedes necesitaban. Ellos necesitaban. Ellos necesitaban or ellas necesitaban. Ellas necesitaban. All right, now the next verb we have is to walk. Okay, to walk in Spanish means caminar. Caminar. So let's see how you have to conjugate this verb, caminar, in Spanish using the imperfect past. Yo caminaba. Yo caminaba. Tú caminabas. Tú caminabas. Él caminaba. Él caminaba. Ella caminaba. Ella caminaba. Eso caminaba. Eso caminaba. Nosotros caminábamos. Nosotros caminábamos. Ustedes caminaban. Ustedes caminaban. Ellos caminaban. Ellos caminaban or ellas caminaban. Ellas caminaban. Now the next verb we have is to sing. Okay, to sing in Spanish means cantar. Cantar. Let's see how you have to conjugate it. Yo cantaba. Yo cantaba. Tú cantabas. Tú cantabas. Él cantaba.
Él cantaba. Ella cantaba. Ella cantaba. Eso cantaba. Eso cantaba. Nosotros cantábamos. Nosotros cantábamos. Ustedes cantaban. Ustedes cantaban. Ellos cantaban. Ellos cantaban. Or ellas cantaban. Ellas cantaban. The next verb is to dance. Okay, to dance in Spanish means bailar. Bailar. So let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past. Yo bailaba. Yo bailaba. Tú bailabas. Tú bailabas. Él bailaba. Él bailaba. Ella bailaba. Ella bailaba. Eso bailaba. Eso bailaba. Nosotros bailábamos. Nosotros bailábamos. Ustedes bailaban. Ustedes bailaban. Ellos bailaban. Ellos bailaban. Or ellas bailaban. Ellas bailaban. Now the next verb we have is to brush. Okay, to brush means cepillar. Cepillar in Spanish. Let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past. Yo cepillaba. Yo cepillaba. Tú cepillabas. Tú cepillabas. Él cepillaba. Él cepillaba. Ella cepillaba. Ella cepillaba. Eso cepillaba. Eso cepillaba. Nosotros cepillábamos. Nosotros cepillábamos. Ustedes cepillaban. Ustedes cepillaban. Ellos cepillaban. Ellos cepillaban. Or ellas cepillaban. Ellas cepillaban. Now next verb we have is to comb. Okay, to comb means peinar. Peinar in Spanish. Let's see how you have to conjugate this verb using the imperfect past. Yo peinaba. Yo peinaba. Tú peinabas. Tú peinabas. Él peinaba. Él peinaba. Ella peinaba. Ella peinaba. Eso peinaba. Eso peinaba. Nosotros peinábamos. Nosotros peinábamos. Ustedes peinaban. Ustedes peinaban. Ellos peinaban. Ellos peinaban. Or ellas peinaban. Ellas peinaban. All right, now the next verb we have is to breathe. Okay, to breathe means respirar. Respirar in Spanish. So let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past. Yo respiraba. Yo respiraba. Tú respirabas. Tú respirabas. Él respiraba. Él respiraba. Ella respiraba. Ella respiraba. Eso respiraba. Eso respiraba. Nosotros respirábamos. Nosotros respirábamos. Ustedes respiraban. Ustedes respiraban. Ellos respiraban. Ellos respiraban. Or ellas respiraban. Ellas respiraban. Okay, now the next verb we have is to inhale. Okay, to inhale in Spanish means inhalar. Inhalar. So let's see how you have to conjugate this verb. Okay, using the imperfect past. Yo inhalaba. Yo inhalaba. Tú inhalabas. Tú inhalabas. Él inhalaba. Él inhalaba. Ella inhalaba. Ella inhalaba. Eso inhalaba. Eso inhalaba. Nosotros inhalábamos. Nosotros inhalábamos. Ustedes inhalaban. Ustedes inhalaban. Ellos inhalaban.
ellos inhalaban, or ellas inhalaban, ellas inhalaban. Now the next verb we have is to exhale, okay? To exhale means exhalar, exhalar in Spanish. Let's go to the conjugation in the imperfect past, okay? Yo exhalaba, yo exhalaba, tú exhalabas, tú exhalabas, él exhalaba, él exhalaba, ella exhalaba, ella exhalaba, eso exhalaba, eso exhalaba, nosotros exhalábamos, nosotros exhalábamos, ustedes exhalaban, ustedes exhalaban, ellos exhalaban, ellos exhalaban, or ellas exhalaban, ellas exhalaban. Next verb we have is to hate, okay? To hate means odiar, odiar in Spanish. Let's see how you have to conjugate this verb in the imperfect past. Yo odiaba, yo odiaba, tú odiabas, tú odiabas, él odiaba, él odiaba, eso odiaba, eso odiaba, nosotros odiábamos, nosotros odiábamos, ustedes odiaban, ustedes odiaban, ellos odiaban, ellos odiaban, or ellas odiaban, ellas odiaban. Now let's see how to conjugate this verb to mop. Okay, to mop means trapear, trapear. And this is the way you have to conjugate it in the imperfect past. Yo trapeaba, yo trapeaba, tú trapeabas, tú trapeabas, él trapeaba, él trapeaba, ella trapeaba, ella trapeaba, eso trapeaba, eso trapeaba, nosotros trapeábamos, nosotros trapeábamos, ustedes trapeaban, ustedes trapeaban, ellos trapeaban, ellos trapeaban, or ellas trapeaban, ellas trapeaban. Next verb we have is to clean, okay? To clean in Spanish is limpiar, limpiar. And this is the way you have to conjugate it using the imperfect past. Yo limpiaba, yo limpiaba, tú limpiabas, tú limpiabas, él limpiaba, él limpiaba, ella limpiaba, ella limpiaba, eso limpiaba, eso limpiaba, nosotros limpiábamos, nosotros limpiábamos, ustedes limpiaban, ustedes limpiaban, ellos limpiaban, ellos limpiaban, or ellas limpiaban, ellas limpiaban. Now the next verb we have is to raise, okay? To raise in Spanish means levantar, levantar. Okay, and this is the way you have to conjugate it using the imperfect past. Yo levantaba, yo levantaba, tú levantabas, tú levantabas, él levantaba, él levantaba, ella levantaba, ella levantaba, eso levantaba, eso levantaba, nosotros levantábamos, nosotros levantábamos, ustedes levantaban, ustedes levantaban, ellos levantaban, ellos levantaban, or ellas levantaban, ellas levantaban. Now we have this verb to remove, okay, to remove, to delete,
eliminar, eliminar, okay? And this is the way you have to conjugate it in the imperfect past. Yo eliminaba, yo eliminaba, tú eliminabas, tú eliminabas, él eliminaba, él eliminaba, ella eliminaba, ella eliminaba, eso eliminaba, eso eliminaba, nosotros eliminábamos, nosotros eliminábamos, ustedes eliminaban, ustedes eliminaban, ellos eliminaban, ellos eliminaban, or ellas eliminaban, ellas eliminaban. Next verb we have is to erase, okay? To erase in Spanish is borrar, borrar. And this is the way you have to conjugate it in the imperfect past. Yo borraba, yo borraba, tú borrabas, tú borrabas, él borraba, él borraba, ella borraba, ella borraba, eso borraba, eso borraba, nosotros borrábamos, nosotros borrábamos, ustedes borraban, ustedes borraban, ellos borraban, ellos borraban, or ellas borraban, ellas borraban. Now we have this verb to mix, okay? In Spanish, mezclar, mezclar. And let's see how you have to conjugate it. Yo mezclaba, yo mezclaba, tú mezclabas, tú mezclabas, él mezclaba, él mezclaba, ella mezclaba, ella mezclaba, eso mezclaba, eso mezclaba, nosotros mezclábamos, nosotros mezclábamos, ustedes mezclaban, ustedes mezclaban, ellos mezclaban, ellos mezclaban, or ellas mezclaban, ellas mezclaban. Now I have this verb to think, okay? To think in Spanish is pensar, pensar. And this is the way you have to conjugate it in the imperfect past. Yo pensaba, tú pensabas, tú pensabas, él pensaba, él pensaba, ella pensaba, ella pensaba, eso pensaba, eso pensaba, nosotros pensábamos, nosotros pensábamos, ustedes pensaban, ustedes pensaban, ellos pensaban, or ellas pensaban, ellas pensaban. Okay, check pronunciation. Now I have this verb to order, okay, or to organize. And let's see how you have to conjugate these verbs using the imperfect past, okay? Let's go with the first one, to order, ordenar, okay? Using the imperfect past, you have to conjugate it this way, okay? Yo ordenaba, yo ordenaba, tú ordenabas, tú ordenabas, él ordenaba, él ordenaba, ella ordenaba, ella ordenaba, eso ordenaba, eso ordenaba, nosotros ordenábamos, nosotros ordenábamos, ustedes ordenaban, ustedes ordenaban, ellos ordenaban, ellos ordenaban, or ellas ordenaban, ellas ordenaban, okay? Now let's go to organize, okay? Organizar. This is the way you have to conjugate it. Yo organizaba, yo organizaba, tú organizabas, tú organizabas, él organizaba, él organizaba, ella organizaba, ella organizaba, eso organizaba, eso organizaba, nosotros organizábamos, nosotros organizábamos, ustedes organizaban,
Ustedes organizaban. Ellos organizaban. Ellos organizaban. Or ellas organizaban. Ellas organizaban. All right, next verb we have is to touch. Okay, tocar. Tocar in Spanish. Okay, to touch, but also you can use it to say to play an instrument. Okay, tocar la guitarra, to play the guitar. Okay, so let's see how you have to conjugate this verb using the imperfect past. Yo tocaba. Yo tocaba. Tú tocabas. Tú tocabas. Él tocaba. Él tocaba. Ella tocaba. Ella tocaba. Eso tocaba. Eso tocaba. Nosotros tocábamos. Nosotros tocábamos. Ustedes tocaban. Ustedes tocaban. Ellos tocaban. Ellos tocaban. Or ellas tocaban. Ellas tocaban. And now let's see this verb, okay, to punish. To punish means castigar. Castigar in Spanish. And this is the way you have to conjugate it using the imperfect past. Yo castigaba. Yo castigaba. Tú castigabas. Tú castigabas. Él castigaba. Él castigaba. Ella castigaba. Ella castigaba. Eso castigaba. Eso castigaba. Nosotros castigábamos. Nosotros castigábamos. Ustedes castigaban. Ustedes castigaban. Ellos castigaban. Ellos castigaban. Or ellas castigaban. Ellas castigaban. And now let's see this verb to jump. Okay, to jump in Spanish means brincar. Brincar. And this is the way you have to conjugate it in the imperfect past. Yo brincaba. Yo brincaba. Tú brincabas. Tú brincabas. Él brincaba. Él brincaba. Ella brincaba. Ella brincaba. Eso brincaba. Eso brincaba. Nosotros brincábamos. Nosotros brincábamos. Ustedes brincaban. Ustedes brincaban. Ellos brincaban. Ellos brincaban. Or ellas brincaban. Ellas brincaban. All right, so this is the next verb we have, to swallow. Okay, to swallow in Spanish means tragar. Tragar. And this is the way you have to conjugate it in the imperfect past. Yo tragaba. Yo tragaba. Tú tragabas. Tú tragabas. Él tragaba. Él tragaba. Ella tragaba. Ella tragaba. Eso tragaba. Eso tragaba. Nosotros tragábamos. Nosotros tragábamos. Ustedes tragaban. Ustedes tragaban. Ellos tragaban. Ellos tragaban. Or ellas tragaban. Ellas tragaban. Now we have this verb to tell or to count, okay? We say contar, contar, if we're talking about counting numbers, okay? Or if we're talking about telling a story, okay? Contar una historia, telling a story, okay? So let's see how you have to conjugate this verb, contar, using the imperfect past. Yo contaba. Yo contaba. Tú contabas. Tú contabas. Él contaba. Él contaba. Ella contaba. Ella contaba. Eso contaba.
Eso contaba. Nosotros contábamos. Nosotros contábamos. Ustedes contaban. Ustedes contaban. Ellos contaban. Ellos contaban. Or ellas contaban. Ellas contaban. Now this is the next verb we have, okay? To suck. Okay, to suck in Spanish means chupar. Chupar, okay, to suck. And let's see how you have to conjugate this verb using the imperfect past. Yo chupaba. Yo chupaba. Tú chupabas. Tú chupabas. Él chupaba. Él chupaba. Ella chupaba. Ella chupaba. Eso chupaba. Eso chupaba. Nosotros chupábamos. Nosotros chupábamos. Ustedes chupaban. Ustedes chupaban. Ellos chupaban. Ellos chupaban or ellas chupaban. Ellas chupaban. Alright guys, so that would be all for today's lesson. In next lesson, I'll be talking about verbs in the imperfect past part 3. So just stay tuned and have a nice day. Thanks so much for watching again. Bye.